Hello tout le monde, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Je vais montrer mon slim. J'espère que vous avez bien aimé. Je l'ai acheté chez Action. Donc après c'est moi. Donc voilà. Je tire bien. Chez Action, j'achète toutes les choses. Donc, voilà. Donc voilà, il est là. Donc je sais pas si vous le voyez là. Attends, je vais le remettre dans la boîte et je vais écouter le bruit. Je sais pas si vous entendez. Donc ça c'est mon slim à moi. Je ne l'ai pas volé à ma copine. Parce que ma copine a le même. C'est une amie à elle qui lui a donné. Mais elle l'a sûrement dans son cartable ou chez elle. Parce que moi, ça, je ne le ramène jamais à l'école. Ça c'est que pour moi. Donc ensuite, voilà le capuchon. Donc si vous en voyez un comme ça, vous pouvez l'acheter. Ça contient une petite boîte. Voilà, avec du slim à l'intérieur. Voilà. Donc je retire tout. Et le slim, il peut s'étirer à la fois pour faire comme ça. Il peut faire aussi pâte à modeler. Rebondir. Donc je sais pas si vous avez vu. Regardez. Oups. Il peut rebondir. Donc là il est allé tout au bout de la pièce. C'est très gentil. Donc il peut rebondir. Enfin, là, il n'a pas très bien rebondi. Il faut vraiment le mettre en boule pour rebondir. Donc il est là. Par contre, faut pas faire ça sur le sol. Parce que ça risque de me salir. Et moi, vu que c'en est un que j'étais à la danse et après il me l'a donné ma mère. Donc il déchire. Mais moi, pour pas le laisser sécher, personne n'y touche, il n'y a que moi qui y touche. Donc voilà. Ensuite je vais le remettre dans la boîte. Et je vous conseille, suivez ma prochaine vidéo de danse spéciale.